Dan selamat pagi ya. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah ya. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian. Kita ada satu perkongsian kereta wajah. Kereta wajah wajah lama coba tengok enjin dia. Wajah lama punya, bukan Kempro MMC lah, lebih kurang. Oke, jadi sekarang ini apa yang kita mau kongsi adalah tutorial berkenaan dengan bagaimana pemasangan timing belt untuk kereta wajah lama nih. Ya, oke. Dan yang kedua, kenapa orang ini hantar? Yaitu tentang isu water pump bising. So kita balik kepada poin pertama, yaitu bagaimana kita nak tahu marking dia. Timing belt punya marking. So kita, kameramen boleh ke sini, kita tengok timing belt, kita pusing nih. Ini timing belt. Ada marking ni, tengok anak panah ya. Boleh nampak anak panah ni dia lurus dengan gap ni ya. Boleh nampak ya. Dia punya gap gigi tu. Ni. Ni. Nampak Boleh tengok Boleh nampak boleh nampak Pakai tangan saya tertutup kah? Ni. Nampak ni gigi ni? Gigi ni dia lurus tau dengan ni. Kalau dia rasa-rasa tengok dari atas dia dulu, ambil kamera letak begini untuk confirmkan dia. Tengok lurus ke tidak? Yang gap ni lurus dengan ini ya. Tengok. Masih lurus ke tidak? Kasih ngam dia. Dia ngam. Lepas tu ini punya marking. Lepas tu yang ke bawah, main pulley dia di bawah Kransap bawah punya gigi sprocket. Kita tengok bawah ada. Kameraman boleh masuk sini. Dari bawah saya tunjuk pakai tangan saya. Nampak pin tu? Ini pin. Ini pin ni. Lurus dengan itu ini, pin di sini. So pin ni lurus dengan ni. Ini untuk wajah lah. Lepas tu setelah kita mengetahui marking dia, kita kena buka ni bearing dia. Ini bearing lama dia. Bearing lama, ini bearing baru. Bearing baru ini kita buka ni spring dulu pun boleh, ataupun kita longgarkan ini, kita keluarkan. Lepas tu kita, kalau kita mau masukkan spring serentak pun boleh. Ini kita longgarkan, lepas tu kita lock di sana, baru kita tekan ni. Setelah ngam dia punya ni, baru kita longgarkan balik untuk spring tu tolak ini. So kadang-kadang ini spring, apa yang kita dapat ni wajah ini, kereta dah dekat-dekat 20 tahun. Spring ini tidak berapa tolak setelah kita longgarkan lenat. So kita bantu pakai tangan sikit. Ya, tangan sikit. Dan masalah dia sekarang, kita mau tahu bagaimanakah regangan dia. Sebab bila terlalu kuat kita tekan, walaupun spring ini sebenarnya kalau dia masih baru, dia punya daya regangan tidak perlu kita bantu pakai tangan tolak begini tau. Tidak perlu kita tolak begini. Kita just ikut set spring. Tapi spring ini kita dah pegang, dia agak lembut. So kita bantu sikit. So bagaimana kita tengok dia punya idling dia okey ke tidak? Idling pula. Dia punya regangan ni okey ke tidak? Kita tengok tangan saya belting ni. Kalau kita tekan dia melawan macam ni cukup. Kalau kita tekan dia tekan pun susah, itu mana terlalu ketat. Terlalu ketat dia akan menghasilkan bunyi dengungan di sini. So jangan terlalu ketat. Jadi cara kita mengetahui ketat ke tidak, kita tengok tangan saya ni. Kalau kita tekan dia melawan, okey. Kalau kita tekan pun melawan pun tidak, itu terlalu kencang. Kalau terlalu lembut pula kita tekan terlalu masuk, itu pun tak boleh juga. Sebenarnya kalau regangan ni bagus, regangan ni bagus, sebenarnya tidak perlu kita tekan bantu. Tetapi ini sudah lama, banyak kali sudah tukar, jadi daya regangan tidak berapa kuat, so kita bantu sikit lah, agak-agak saja. Barulah kita ketatkan nut ni. Kita tolak dari sini, gunakan tools yang lembut sikit untuk kita bantu dia, dan pastikan jangan terlalu kencang nih. Kalau terlalu kencang ni, bila kita rest nanti bearing ni di dalam dia akan menghasilkan bunyi dengungan. Terlalu kencang, dia akan rosakkan bearing. So kita kena agak lah. Tapi kalau spring ini bagus, kita tak perlu bantu. Spring ini sendiri memang sudah dicipta untuk regangan ideal. Tapi ini spring ini terlampau lama, dan saya pegang tadi pun lembut sudah, saya kena bantu dia sikit untuk mendapatkan regangan yang okey sikit. Dia tidak terlalu lembut lah. So setelah kita pasang semua di kabel, kita risau adakah pemasangan kita ni bagus ataupun tidak. Sebelum kita start engine, kita masukkan tu pulley dulu. Lepas tu kita pusing pakai tangan, ada sangkut ke tidak. Jangan start terus, kita pusing satu round. Kita pusing dia satu round ni pakai manual. Barulah kita kasih confirm balik bahawa tiada yang sangkut, dan untuk memastikan marking ni kembali sama dengan asal. Dan barulah kita try start. Okay? So kita akan try start betul ke tidak. Kita pasangkan pulley besar dulu ni untuk mengelakkan timing belt terlepas. Tujuan kita buat dummy starting ini untuk memastikan tiada bunyi dengung, dan kita memastikan dia ni dia one kick ke start tidak, dan tidak ada bunyi berdengung time kita rest. So kita akan suruh kita punya pembantu pomen untuk pasang. Kita pasang balik main pulley. Untuk dummy-dummy saja, pasang itu main pulley.
Ngetok deh sintaknya. Nah, pusing. Aku tahan di atas. Oke. So, kita akan tes ya. Oke, tujuan kita buat begini. Coba agak kameramen sini. Sebenarnya tujuan kita buat begini, pasang ini main pulley. Sebab kalau kita tidak pasang, baru kita start sana. Kita takut ini belting akan terlepas. Lagilah aniaya. Masalah besar. Ini hati-hatilah untuk pada mereka yang sudah biasa, barangkali tiada masalah. Oke, dan satu lagi tips dia, pemasangan ini pastikan anak panah ini dia ikut. Kalau ada anak panah dia bagi, makanya kena ikut anak panah. Kalau ada anak panah dia, anak panah ke arah sini. Ikut putaran jam ke kanan. Jadi kalau ada anak panah dia kan? Nah, coba pusing dia, kasih tengok anak panah tuh. Oke, tujuannya kita buat begini ya. Water pump kita tidak pasang belting. Sebab apa? Sekiranya ada berlaku bunyi dengungan ataupun ada basah ataupun berlaku masalah, kita kena buka balik lagi part-part yang kabur di sini. Jadi dia buang masa. Nampak tuh anak panah? Lagi? Nih anak panah. Oke. Nampak. Ini anak panah mesti mau pasang ikut arah anak panah, ikut arah putaran enjin, itulah ikut arah jam. Oke. So kita akan start untuk menentukan dia kita punya pemasangan oke kah tidak? Kita akan start di dalam, tapi tidak boleh lama. Sebab apa? Water pump tidak ada jalan, alternator tidak jalan, dan juga komponen lain tidak ikut. Cuma sekadar kita mau tahu adakah timing bell ni oke kah tidak kita pasang, ataupun haluskah juga bunyinya setelah kita pasang, ada dengungan kah setelah kita rest. Sebab sekiranya berlaku kesilapan, ini untuk mereka yang macam kami lah, yang baru belajar juga ni, kena buat begini supaya untuk mengelakkan kerja 2 kali. Sebab sekiranya berlaku ada kesilapan, kita kena buka balik lagi mounting. Jadi sengsara, kita buat kabel lah, kita buka inilah, semua kita buka. Jadi kita mau tahu tahap pemasangan cantik kah tidak, one kick kah tidak. Sebab kalau timing bell lari memang susah mau hidup. So kita tengok. Coba satu orang start, tengok. Perhatikan kameramen sini. Nah, kita tengok belting dia. Sekejap saya tengok. Alright. Oke, pastikan semua oke. Kita tengok, pasangkan main pulley dan kita pastikan ini dia berpusing. Dia one kick ke tidak. So kita tengok. Kalau dia hidup, mananya alhamdulillah, syukur. Mananya pemasangan berjaya. Oke, start. Oke, kita tengok. Oke, main pulley berpusing. Cuma tak boleh terlalu lama sebab water pump tidak jalan. Water pump sana. Oke, stop. Oke, start lagi. Start. Off. Oke, one kick start lagi. Oke, so kita rest dah, kita rest. Tengok ada bunyi dengung bearing sini. Kita takut bearing itu berdengung, saya terlalu kencang. Nah, kita tengok. Oke, so itu saja perkongsian untuk bahagian timing bell pemasangan. Offkan engine dulu. So yang kita mau kongsi yang kedua, minta maaf kami tidak kongsi cara buka dia sebab mengurangkan duration. Cuma kalau penggambaran selepas ini mungkin ada next time kita akan buat penggambaran lagi. Cuma kita mau kongsi dua, di manakah marking dia dan bagaimana kita menguji pemasangan betul kah tidak, dan apa benda yang wajib dipasang itu main pulley. Kalau kita nak cuba seperti ini, kalau kita rasa expert hari-hari kita buat benda ini dan kita rasa mungkin tiada error sudah, kita tak payahlah buat macam saya, mungkin boleh pasang habis. Cuma kita takut ada kesilapan di situ terlepas pandang, itulah kita buat begini untuk mengelakkan kerja 2 kali. Sebab untuk buka kabel ni mengambil masa yang lama. Jadi kalau kita buat sebegini, kita yakin insyaAllah confident sudah, barulah kita pasang kabel dia, mounting dia dan komponen-komponen yang berkaitan. Oke, isu yang kedua selain timing bell punya marking, isu kedua dia datang sini. Ini timing bell lama ya. Ini timing bell lama. Ini timing bell lama. Ini bearing dia. Ini bearing dia. Ini bearing timing bell lah. So yang kita mau cerita ini, orang datang sini bunyi dia bising kasar. So dia memang rosak water pump. Coba perhatikan ya. Nampak nih? Bunyi-bunyi dia tuh, goyang-goyang. Sudah. Ini bearing sudah rosak. Bearing ini berdengung dan dia sudah sudah ada free. Tengok. Boleh nampak ya kameramen? Dia sudah bunyi bearing dia. So dia ganti water pump baru di sini. Fokus. Ini water pump baru. Kalau kita nak buka, memang kita kena buka timing bell juga lah. Jadi dia akan 1 kali jalan. So ini yang baru lah. So itu sahaja perkongsian pada hari ini untuk wajah MMC, wajah lama. Ya. Mudah-mudahan video ini ada manfaatnya. Jika rasa benda ini bagus, ada manfaatnya, boleh subscribe pada mereka yang baru menemui channel ini. Ataupun kalau rasa benda ini bagus, boleh di share, kongsi ataupun tanda like lah.
Oke, sebab hari ini kita ada 3 penggambaran lagi. Jadi kita bercakap pun agak laju, minta maaf sebab ini saja yang kita boleh share untuk hari ini. InsyaAllah sekiranya ada lagi video lain yang berkaitan dengan kenderaan, kita akan share lagi. Itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya dia ada manfaatnya, macam saya cakap tadi, bolehlah tekan untuk subscribe lah. Supaya orang lain boleh juga mungkin mengalami masalah sama, boleh juga berkongsi info-info yang bermanfaat. Jadi, oke, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah semoga kita semua alert tentang penjagaan kenderaan. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.